he ngāueʻanga ʻo e ouau malanga ʻo e pongipongi ko eni. Mau tuʻu siʻi hē kae lava ke mau sio ki he ngaahi tāpuaki kuo ke fakatōfia ʻaki e fāmili ʻo e siasi. Lava ke faitotonu ai hono tuku atu ki he tuʻunga koloa ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻaʻofa, ko e feilaulau, pea pehē ki he ngaahi vahe hongofulu, mau lotu ʻe ʻOtua ke ke hanga ʻo faitāpuekina. Meʻaʻofa ko eni, mo ko fē feituʻu ngāue ʻa e siasi ʻe lava ʻaonga ki ai, naʻa moʻui ai ha laumālie. Mau lotu mavahe koeʻuhi ko kinautolu, feilaulau ke fai ʻa e foaki ʻo e pongipongi ni. Mau kole pē ʻOtua ke faitāpuekina. Maʻa kimautolu ke lava maʻu meʻa ke foaki, ko homau loto mo homau taimi, mau tuku atu ki hoʻo ngāue ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Taimi ni talanoa mai tau fānau. Fānau, ke tau fakatulou atu ʻi he taimi kuo muli. Ke tau talanoa, ko e pongipongi ni fetalanoa ʻe ua te u hanga ʻo fai, ka ʻe ʻaonga kia moutolu, te ʻaonga ki mui ki he mātuʻa. Ko e ʻuluaki talanoa fekauʻaki mo e faiako. ʻAho ʻe taha fakakaukau faiako, te u kiʻi ʻai ʻa e lau naʻe mo e fānau ako. Te u fehuʻi kia kinautolu. Ka te u fai pē kiʻi fehuʻi tatau pē. Fānau vaini. Ka ʻohovale pē ʻoku pehē ʻe Sīsū kia koe. Pē ko ʻetau kiʻi exercise pē. Ke ʻohovale pē ʻoku ke fulihi koe ia ke ke hoko ko ha taha kehe. Talaange faiako, fānau, hanga ʻo tohi mai ki he laʻi pepa, kapau ʻe fakaʻatā ʻe he ʻEiki ʻe Sīsū ke ta fili ange pe te toe hoko ki ai ha, pea ke saiʻia ange ʻi he taimi ni, ko e loto ke fulihi au ia ke u hoko ko ha pailate, pe te u hoko ko ha milionea, pe te u hoko ko ha toketā, pe te u hoko ko ha fuʻu ʻulu, pe te u hoko ko ha ngeʻesi, pe te u fai ha meʻa pē ko ē, te ke saiʻia koe ke ke hoko tatau pē mo ia, pea ke hanga ʻo tala hono ʻuhinga. Ke sio e faiako ke hanga ʻo lau. Sai, ke ha taha heni te ne lava ke ne tala mai. Kapau ke liliu koe ke, te ke liliu koe hā. Ke ha taha heni. Ke ha taha heni. Te ke fie hoko tatau mo hai, pe te ke fie liliu meʻa koe hā. ʻIo, sai. Ē? Hā? ʻO, ʻāngelo. Okay. Mālō, sai. Mate ngata ke ko ka sitaleki. Liliu ko e ʻāngelo. Meʻa naʻa ʻai. Ko e fakaʻamu sitaleki. Praise the Lord. Fakafetaʻi he ʻEiki. Ke ha taha. Ke loto ke liliu ange koe. Sai, liliu ko ʻetau taimi. Tuku fale na faiako e pepa ki he fānau ako, sai, ko hoʻomou moʻui kāinga, te mou ō ki ʻapi, takitaha fakakaukauʻi ko e hā e meʻa ʻoku ke fie liliu ʻo hangē pē mo ia, ka pongipongi, te mou ō mai, te u hanga leva ʻo lau hoʻomou. ʻOle fānau ako takitaha tohi ʻene kiʻi homueka. Look forward e faiako ke hanga ʻo lau, ko e hā e fanga kiʻi meʻa ko ē ʻoku loto e fānau ako ke nau hoko tatau pē mo ia. Ko ʻene hanga leva ʻo tānaki e fanga kiʻi laʻi pepa e fānau ako, pea nau lotu nau ʻapi ke nau maaka. ʻAi, ʻikai ke toe fai faiako ia ha meʻa, ma tau pē ki ako tangutu ko ʻene sio ange, ʻene fakaʻamu ke sio ange, ko e hā e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻene kiʻi fānau ako, ʻenau kalasi. Fakafoki pē kuo hū mai ʻa e mali ko ē faiako, ʻa ia ko e husepāniti. Lolotonga moʻua e faiako, tau pehē ko ʻAne hono hingoa, lolotonga moʻua ʻAne, hono maaka ko eni ko ē ʻa e pepa ko hono sio, hono lauʻi ko ē pepa ko ē fanga kiʻi tamaiki. ʻO ʻalu ko ē fusi ʻo e husepāniti, kuo ʻalu e loʻimata ʻo ʻAne, ʻa hono mali, ʻa e uaifi. ʻAlu naʻa pē hono loʻimata, pea pehē leva ʻe he husepāniti, ha meʻa kuo hoko. Pea hanga ʻe he tama ko ē leva ʻe ʻalu ʻo lau ʻa e kiʻi laʻi pepa ko ē kuo ne lau ʻene makatuʻunga ai ʻalu ko ē hono loʻimata. Pea ko e meʻa ko ē naʻe tohi ko ē ʻe he kiʻi tamasiʻi ko ē naʻe tali ʻe he faiako, fakaʻamu ke liliu he muka TV. Ke hoko ha TV. Koeʻuhi ke fakamahuʻingaʻi ʻa e potu mātuʻa. Ko e hā ko ʻetau mātuʻa mei ngāue. Naʻa pē naʻa tangutu sio TV. Ke pehē, Mum, Dad, ʻoku ou fiekaia. ʻAle ka ke ʻosi e foʻi movie ko eni ka te ta kai ʻetau meʻakai. ʻUhinga taha ki he tamasiʻi. Ka maumau e TV, ʻe mahuʻinga ia ke nau fakamoleki e sēniti ke ʻalu ʻo fix e TV kae ʻomai ke faʻa ʻena sio. Ka ko e kole atu e sēniti ko ē ke ʻalu ke ne naunau ki he ako, ke ne lunch ki he ako. ʻOku muʻomuʻa ange ki hoku mātuʻa ia ke ʻuluaki fix e maumau ʻa e TV. Ka ʻilo ʻe he tamasiʻi ʻoku mahuʻingaʻia ange hoku mātuʻa ia ʻi he TV, ʻe mahuʻingaʻia ko ia. Ka taimi naʻe ʻi ai e ʻuhinga kehe. Pea ko ia ʻe faiako, ʻoku ou fakaʻamu ke hoko ko e TV, ke maʻu ʻa e ʻofa kakato ʻe hoku mātuʻa. Ka ko e taimi ko ē ʻa e faiako, fai ʻene fulia ko ē ʻa e pepa tafaʻaki ko ē ʻe taha. Ka meʻa naʻe hoko. Pea ne ui leva hono mali ke haʻu ʻo sio. Ne fuli ko ē ʻa e pepa ko ē ʻe taha, naʻe kole pē ke tafa moʻoni hingoa pē. Mou pehē ko hai naʻe ʻange ki he foʻi tohi ko eni. Ko hono foha, ko hono foha pē. Naʻe hanga ʻo fai e foʻi tohi ko eni, naʻe tuku ange e tali ko eni, ʻa e faʻē ko eni. Ko e meʻa ngaahi tamai, ngaahi faʻē ʻoku tau fanongo pē mei mui, ke tau fakamuʻomuʻa ke lava e kaunanga Mrs White, ka ʻilo ʻe he fānau, ko nautolu ʻoku muʻomuʻa taha ʻa e ʻofa ʻa e mātuʻa, tamai pea mo e faʻē. Ke sio e fānau fakamoʻoni, ko nautolu ʻoku muʻomuʻa taha, they are our priority. Kapau ʻe sio e fānau, foʻi meʻa ʻe tolu. Ka sio e fānau ʻoku ʻofa moʻoni ʻa Daddy ʻia Mummy, he ko e lau ʻa e folofola ia. Husepāniti, ʻofa ki ho uaifi. Ka sio e fānau ʻoku pehē, uaifi fakavaivai ki ho husepāniti. Ka sio e fānau ʻoku pehē fetaulaki ʻa Mummy mo Daddy. Meʻa ʻe foʻi challenge ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie ʻo Tēvita. ʻIkai ke ʻi ai hanau foʻi taste ʻanautolu ia. ʻIkai ke ʻi ai hanau toe feonga ʻo hoko ki tuʻa ʻi he ʻā ʻo ʻapi. Ke nau ʻalu ʻo toe kumi ʻa e meʻa ko ē ʻoku moʻua e kau talavou he ngaahi ʻaho ni. ʻE hoko e foʻi mālohi ia ko ē naʻe ʻofa moʻoni ʻa Mummy mo Daddy ʻi ai, mo e ʻofa moʻoni ʻa Mummy kia Daddy, ʻa Daddy kia Mummy, pea fakavaivai ʻa Mummy kia Daddy. Ko e foʻi mālohi ia te ne pukepuke e fānau ʻi ʻapi. Faingofua e founga ʻo e talanoa hono ua. Ke kiʻi manu ko ē ko e poto. ʻI he meʻa ʻoku ʻilo e sisio fakatātā e poto. ʻO ʻa e poto ko ē. Ē? Moko, ʻio mahalo ko e lafi taha pē moko. ʻE sio ko e moko. Ko e frog ia, ko e poto ia ʻoku kiʻi mata fōlahi ange ia, ʻoku kiʻi sino lahi ange ia ʻi he poto. Ko e poto, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku pōlepole ai, ʻoku ʻi ai hono kiʻi mālohi ʻaʻana, ko e poto. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻe he monumanu ko ē. Ko e poto, kapau ʻe hoko e poto ki ha kulo, ʻoku ʻi ai ha vai māfana ai, pea tuʻu ʻe, ko e meʻa ʻoku pōlepole ko e poto, kapau ʻe ʻi ai ha kulo ki ha vai māfana, pea fakaulo ko ē ʻa e sitou, ʻe hopohopo pē poto ia ʻi loto. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga mālohi ia ʻi he ivi e poto, neongo pē ʻalu pē ki ʻolunga ʻa e vela ko ē ʻa e vai, ʻe lava pē ʻe he poto ia ʻo liliu ʻi hono sino e faʻahinga ivi fakanatula, ke lava ke fakatatau ke ne kei matuʻaki, ke ne kei matuʻaki pē, pea ke lava pē ke ne, ʻe lava pē ʻe he poto ʻi heʻene foʻi liliu ko ē hono sino, ʻa e mālohi ʻiate ia, ke ne matuʻuaki ʻaki ʻa e foʻi vela ko ē ʻo e vai. ʻOsi ka pē, ʻosi pē miniti ʻe taha, ʻa e kiʻi vela, kiʻi vela, vela. Liliu, lava pē poto liliu pē ʻi loto pē ʻiate ia, ʻa e faʻahinga mālohi, ke ne matuʻuaki ʻaki e foʻi vela pē. ʻA e kiʻi foʻi ʻosi miniti ʻe tolu, kiʻi foʻi vela ko ia. ʻE lava pē poto ia ke liliu pē ʻi hono sino, ha meʻa, ke lava ke ne matuʻuaki ʻaki e foʻi vela ko ia. Ka ko e foʻi taimi ko ē ʻoku ne ngāueʻaki ai ko ē e foʻi liliu ko ia, ʻoku mole hono ivi ia. ʻOku mole hono ivi ia. ʻOsi pē miniti ko ē 5, ko e miniti ʻe 7, ko e vela ange ko ē mai. ʻOku lava pē poto ia, ʻo toe fai pē liliu ʻi hono sino, ka ko e taimi tatau ʻoku mole hono ivi ia. E foʻi liliu ko ē, ke lava ke matuʻuaki ʻa e foʻi vela ko ia. Ka ko ʻene ʻalu ko ē mai ko ē ke lili, boiling point, ʻalu ko ē mai ko ē ke lili. He ʻikai te ne toe lava he poto ia ʻo matuʻuaki, fuʻu vela ia ki he poto. Ka ko e taimi ko ia, te ne feinga ke ne puna ki tuʻa mei he vai lili ko ia. Ka ko e taimi ʻoku ne puna ai, ʻe mate pē ʻi loto, ʻikai ke lava ia ʻo puna. Ka ko hono ʻuhinga ki he vela ko ē ʻa e vai. Ka ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke toe maʻu hono sino e mālohi, ke hā, ke puna ki tuʻa. ʻIkai ke toe maʻu hono sino ha mālohi. Kuo mole mālohi ia he ngaahi foʻi taimi ko ē ko ē naʻa ne feliliuaki ai hono sino, ke lava ke ne matuʻuaki ko eni ʻa e vai. Ko ia ko ē ke vela ʻaupito, tatau ko ē ke fai mo puna ki tuʻa, ʻikai ke toe maʻu hano ivi ʻaʻana ke toe puna, kae mate pē ʻi loto. Ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako mei heni? Ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako mei heni? Siʻi tali ki ai pē. Ko e hā e? ʻOku ʻi ai e ngāue maʻu ia ko e ivi, ia ko e ʻaupito ia. Meʻa ʻoku ke iviivi ko e lele pē sipoti ʻo maʻu ia. Ngāue ʻaonga ki ho ivi. Maʻu ʻaupito e sino ia. Kia tā. Ia tuku. Haʻu ki he ʻEiki ʻo kei mālohi. Haʻu ki he ʻEiki ʻo kei mālohi. ʻOua te ke polepole he kiʻi māmāfana ko ē, pea ke nofonofo ai pē. ʻE ngāue mai e tēvolo ʻo toʻo ho ivi mo mālohi. Te ʻalu ange ki hē, polepole pē, te kei nofo pē, tuku pē, ngāue pē te. Aʻu ki he taimi ko ē ke tapuna ai ki tuʻa, ʻosi maʻu tala he fili ko ē ʻa e ivi ia ko ē. Ko e kiʻi lēsoni pē ʻoku tau ako pē mei ai, ʻo tau pē kiʻi fai tāpuekina kitautolu, mālō. Fakamālō atu mei he ʻuhinga ko e talanoa fakaʻofoʻofa mai he faifekau. Mai ʻetau fānau, ʻoku tau ako kotoa pē mei ai ha lēsoni. Tau fiefia ʻoku tau maʻu heni hiva ʻa e kau talavou. Fakaafeʻi kinautolu ke nau ō mai ʻetau hiva fakaʻofoʻofa ʻi he pongipongi ni, mālō. Mo e ʻamanaki, Kole ke tau lotu. Mau fakamālō Tamai Māfimafi, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻOtua ko ʻImanuela, ke ʻafio kau fakataha mo e kakai ʻo e pongipongi. Mau lea fakataha mo e leʻo ʻo e kau talavou, fakafetaʻi, fakamālō Sihova, ho ʻaloʻofa ʻoku hulu ʻānoa makatuʻunga ʻemau heni he pongipongi ni. Tuku ho Laumālie ke ne tataki e hoa ngāue mamafa, molumalu pongipongi ko eni. Mau lotu mo mau ʻamanaki pē Tamai ke hoko kotoa pē ia ke fakalāngilangiʻi ai e huafa ʻo e ʻAfiona. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakatulou, ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fakafofonga ʻo e Toko Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hono Saione ʻi he pongipongi ni. Kole pē ke u fakatapu fakatulou he loto houngaʻia fiefia, Taʻahine Kavamoli, fofonga malimali he taimi kotoa ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he teke ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakamālō, fakatulou atu ki he feituʻu ni. Fakatapu foki ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, ʻa e kātaki faifekau ʻo e Siasi, pea pehē ki he kau ʻeletā mo e kau taki ʻo e Siasi mai ni. Fakatapu atu ki he faifekau mālōlō, koloa ko ʻOfa Pepa, kaungā ngāue fakataha he taimi naʻe ʻi heni ai. Fakatapu mavahe foki ki heʻetau kau laumālie papitaiso. Ka tuku pē muʻa ke hūfanga atu he fakatapu ʻosi hono aofaki, kae ʻatā ke fakahoko ʻa e kiʻi poupou ʻoku fakakaveinga ko e get over it. Ke ta feinga ke ta ikunaʻi, pea lava ke ta feingaʻi ke ta ʻova ʻi he palopalema ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. ʻAositelēlia ko e māhina ʻe tolu pea mei heni, lau ko ē he niusi, naʻe ʻi ai e kiʻi falukunga kakai naʻa nau ʻalu ke nau hanga ʻo poleʻi ʻa e puleʻanga ʻAositelēlia. ʻO nau pehē, ʻoku fuʻu lahi hono fakamamahiʻi, hūfanga he fakatapu, ʻa e fanga monumanu. ʻOku lahi hono fakamamahiʻi ʻa e fanga monumanu. Pea kapau naʻe ʻi ai ha ngutu ʻo e fanga monumanu, te nau lea mai kia kitautolu faʻahinga tangata. Kuo feʻunga ʻa e fakamamahiʻi mo e fakahauaʻi kimautolu fanga monumanu. Kae kehe, ko e anga ko ē fakakaukau ʻa e toko tolu ko eni, ʻa e kakai ko eni. Pea ko ʻenau lea ko ē, ʻoku nau hanga ko ē ʻo poleʻi ʻaki e puleʻanga, we are offended. ʻOku ʻi ai ʻemau mafai, ʻemau totonu ke mau fakahoko atu kia kimoutolu, we are so offended. Ko e meʻa ko ē ʻoku mou hanga ʻo fai ki he monumanu. Pea kapau ʻe ʻi ai ha ngutu e fanga monumanu ke nau lea mai, ko e meʻa tatau pē ko ē pea mau fakafofongaʻi e ngaahi monumanu, ʻa e sipi mo e pulu, ʻa e kosi, e monumanu kotoa pē ʻoku tāmateʻi ʻi ʻAositelēlia, ʻo nau hanga ko ē ʻo ʻave ki he ngaahi fonua kehe, ʻo fakalea e kiʻi kulupu ko eni, kuo feʻunga, we are so offended, ʻi he meʻa ʻoku mou hanga ʻo fai, ʻoku ʻi ai e totonu ʻa e fanga manu ke nau lea mai ke taʻofi hono fakamamahiʻi kinautolu. Pea lava pē ke tau sio ki māmani lahi he ngaahi ʻaho ni, lōkolo overseas he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi niusi pea mei heni, ʻoku mau lau ʻi muli. ʻE mau fakatumutumu ki he meʻa ko ē ʻoku hoko, ko ia ai, we are offended. ʻI he meʻa ko eni ʻoku hoko ko ē ʻi Tonga ni. Ko hoʻomou fanongo ko ē ki he meʻa ʻoku hoko ko ē ʻi muli, ʻoku toe fakalilifu ange ia. Pea neongo ʻoku ʻikai ke tau femahinoʻaki, ka koeʻuhi ko hotau natula, ʻoku ou tui fakapapau, you too are also offended. ʻI he meʻa ko ē ʻoku hoko, ʻo hangē pē ko ē ko e lavea loto ko eni ko ē ʻa e kau tangata ʻoku ʻikai ke nau kai kakano, ka ʻoku nau poleʻi e puleʻanga ʻAositelēlia, ke fai ha meʻa ke seivi moʻui ʻa e fanga monumanu. ʻI he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 15, ʻoku ʻi ai ha talanoa ai. ʻA e ʻunuʻunu mai e kau Fālesi mo e kau tangata tohi, ko hono moʻoni, they were offended. Ko e ongo tatau pē naʻa nau hanga ʻo ō pea nau haʻu kia Sīsū, pea nau pehē, Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOku ke fai pē koe mo ho kau ākonga, ʻoku mou hanga ʻo fakataʻeʻaongaʻi, pea mou hanga ʻo tuku hifo ʻemau lao ko eni tukufakaholo ʻa e mātuʻa, ʻoku ʻikai ke totonu ke kai ha taha taʻefanofano. Pea ʻoku ou tui pē tapu pē mo Sīsū, te lau ko ē talanoa, ʻoku ou tui, I believe that Jesus too was offended. ʻI he meʻa ko ē naʻa nau talaange pea fakafepakiʻi leva ʻe Sīsū pea naʻa nau talaange kiate kinautolu. Sai, ko e anga e tangata tupu ʻa e faʻahinga tangata, hoʻomou mātuʻa, hoʻomou fanga tamai. Ka ko e hā e meʻa ʻoku mou fakataʻeʻaongaʻi ai ʻa e talatupuʻa ʻa e ʻOtua? Ko hoʻomou pehē, ko hoʻomou fai ko ē ha kiʻi ngāue ʻaonga ki he tamai pea mo e faʻē, ka kuo ʻosi feʻunga leva ia. Teʻeki ke lava ke toe tauhi e tamai ia pea mo e faʻē, kuo ʻosi ngata e fatongia ko ē ʻoku mau hanga fai. Ka ʻoku talamai fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai pea mo hoʻo faʻē. Mahino pē he fetalanoaʻaki ko eni, naʻe offended ʻa e kau Siu, pea mo e kau tangata tohi, kau Fālesi, naʻe lavea honau loto, naʻe toe lavea pē pea mo e loto ko eni ko ē ʻo Sīsū. Pea aʻu pē ki ha taimi ʻi he faʻahinga ʻulungaanga ko eni ko ē, ʻikai ke ngata pē fanofano honau nima, kapau te nau ʻalu ki kolo pe ko māketi. Heʻikai ke lava ke nau matangutu he tēpile kai ke nau kai, kae ʻoua leva kuo nau ō ʻo kaukau hūfanga he fakatapu. Telia naʻe ʻi ai ha kiʻi siemu pe ko ha taha mahaki naʻe ʻalu atu ki hono tafaʻaki, pea ne mānava mai ʻo tau hono vala, pea lava ke puke ʻa e taha hono fāmili. Taha ia e ngaahi ouau ko eni ko ē naʻe fai ʻe he fānau Siu. ʻIkai ke ngata pē he kai fanofano, ka kuo pau ke nau ō. Pea kapau leva haʻu ha ʻaʻahi ki hoto fale, pea neongo ʻoku te ʻilo lelei ko hoto kaungāmeʻa ʻa hoto ʻaʻahi ko ia. Ko e hā e ipu ko ē naʻe inu ai, ko e peleti ko ē naʻe kai ai, pe ko e hā hoʻo mohe, kapau ʻe sipena foʻi ngai, ʻa e mohenga ko ē naʻe mohe ai, kuo pau ke ne ʻalu pē tangata ʻaʻahi ko ia, ʻe fakataʻeʻaongaʻi e ipu ko ia, ʻe liʻaki mo e peleti ko ia, toʻo e ʻufiʻufi mohenga ko ia, ʻo liʻaki. Ko e anga ko ē ʻenau tōʻonga faka-Siu, ʻenau mahuʻingaʻia ko eni ko ē ʻi heʻenau moʻui. Kae kehe, naʻe lea ʻa Sīsū ʻi heʻene akoʻi ko ē ki he kau ākonga, pea naʻe toe tala ki he kau Fālesi, ʻoku ʻikai ke ʻuli e tangata ia fakatatau ki hoʻomou tukufakaholo fakanatula. Hangē ko ena ʻoku mou hanga ʻo talamai ʻoku mou lavea homou loto, mou offended koeʻuhi ko e meʻa ko eni ko ē ʻoku ou fai pea mo e kau ākonga. Ka ʻosi ʻilo kotoa pē talanoa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuli ko ē ki ai, ko ena ko ē ʻuliʻi ʻa e tangata. Tohi ko eni ko ē ʻa Mātiu vahe 15, pea mo e veesi 19. He ʻoku haʻu mei he loto ʻa e mahalo kovi, mo e fakapō, mo e tono fefine, mo e feʻauaki, mo e kaihaʻa, mo e fakamoʻoni loi, mo e lea kovi. Ko e ngaahi meʻa ko eni ko ē fakaʻuliʻi ko eni ʻa e tangata. Naʻe ʻikai pē ke fie tukulolo ʻa e kau Siu ke nau fanongo ki he fakahinohino ko eni ʻa Sīsū. Ko Selusalema tonu eni. Ko e kakai eni ko ē naʻe hāʻele mai ki ai ʻa Sīsū, ko Selusalema tonu eni. Naʻe ʻamanaki ʻa Sīsū te nau hanga ʻo poupouʻi, pea nau telinga ongo ke nau fanongo, pea nau loto tukulolo ke nau tali ʻene ngaahi akonaki. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻasi ko ē ʻetau lēsoni, haʻu ia pea mo ʻene filosofia hono puleʻanga, fehangahangai ia mo e filosofia ko ē konisitūtone ʻa e puleʻanga ʻo e kau Siu pea mo e kau tangata tohi. Pea ʻoku ʻasi leva e talanoa, talamai, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo liʻaki kinautolu ʻi Selusalema, kae ʻalu hake ki ʻolunga ki Taia mo Saitoni, ki he fonua ʻo e kau Senitaile. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu hake ki he fonua ko ē ʻo e kau Senitaile, ʻoku ʻasi ko ē e talanoa, talamai naʻe haʻu ha fefine ki ai. Vahe 15, pea mo e veesi 21 mo e veesi 22. Pea toki ʻalu mei ai ʻa Sīsū ki he ngaahi potu ʻo Taia mo Saitoni. Pea vakai, naʻe haʻu ʻa e fefine Kēnani mei he potu ko ia, ʻo tangi kiate ia, ʻo pehē, ʻAloʻofa mai kiate au, ʻe ʻEiki, ko e Foha ʻo Tēvita, ko ʻeku taʻahine ʻoku mamahi lahi ʻi he tēvolo. Ko e toki ʻalu hake pē eni ʻa Sīsū mei Selusalema. Ko e faʻahinga tōʻonga moʻui pē naʻe fakakaukau ʻe Sīsū ʻe fehangahangai pea mo ia mei he kau Siu. ʻA e faʻahinga mahino ko ē naʻe maʻu he fefine ko eni. Ke ne haʻu ʻo tangi ki ai, hangē ko e veesi ko ē naʻe lau, ʻAloʻofa mai kiate au, ʻe ʻEiki, Foha ʻo Tēvita, ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko ʻeku taʻahine ʻoku mamahi lahi ʻi he mahaki. Fakatokangaʻi e lau ko eni ko ē veesi 23. Ka naʻe ʻikai te ne siʻi lea. Naʻe ʻikai ke tali leva ʻe Sīsū ia ʻa e kole ko ē ko ē ʻa e tangi toupili ʻa e fefine. He naʻa ne ʻohovale, naʻe ofoofo ʻa Sīsū. How come ke ke ui au ko e Foha au ʻo Tēvita? Ko koe ko e Senitaile. Lolotonga ʻi Taia mo Saitoni ʻa Sīsū, ʻosi mavahe ia pea mei Selusalema. Talamai naʻe fanongo e fefine ia ko eni ki he ngaahi mana fakaofo ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū. Pea ne haʻu pea mo ʻene foʻi misiona, regardless ko e hā e meʻa te u fepaki pea mo ia, te u tui ʻaki pē ke u aʻu pē kia Sīsū ʻo talatala ki ai hoku faingataʻaʻia. Lava pē ke tau hanga ʻo ʻilo, ka puke hoʻo kiʻi tamasiʻi, ʻoku lahi ange ʻeta pukeʻi kitaua. Ka te ke fai pē ko ha faʻahinga meʻa, fakamoleki paʻanga lahi taha, kehe pē ki he moʻui hoʻo kiʻi tamasiʻi. Ko e faʻahinga ongo ko ē naʻe maʻu ʻe he fefine ko eni. Ka naʻa ne haʻu mo ʻene ʻamanaki ʻe teʻeki pē ke lea atu, kuo tali ange ʻe Sīsū. Ka talamai naʻe fakalongolongo ʻa Sīsū. ʻUluaki naʻe ofoofo, ko e fefine Senitaile, ko e fefine faiangahala eni. Naʻa ne ofoofo he ko e fefine. ʻI he sōsaieti ko ia, naʻe ʻikai ke haʻu ha fefine ia ke ne hanga ʻo fakaleaʻi ha tangata pehē. He naʻe māʻulalo e kakai fefine ia ʻi he kakai tangata. Taha e ʻuhinga naʻe fakalongolongo pē ko eni ko ē ʻa Sīsū. ʻIkai ke ngata pē ai. Naʻa ne ʻohovale ʻi he faʻahinga toʻa ko eni ko ē mo e mahino naʻe maʻu ko ē ʻe he fefine, pea makatuʻunga ko ē ʻene haʻu ko ē ʻo talatala ʻa e mahaki kia Sīsū. Te u hanga ʻo toe lau ʻa e veesi. Pea vakai, naʻe haʻu ʻa e fefine Kēnani mei he potu ko ia, ʻo tangi kiate ia ʻo pehē, ʻAloʻofa mai kiate au, ʻe ʻEiki, ko e Foha ʻo Tēvita, ko ʻeku taʻahine ʻoku mamahi lahi ʻi he tēvolo. Hangē ko e ngaahi ʻuhinga ko ē naʻa ku hanga ko ē ʻo fakahoko atu. Pea hangē ko e meʻa naʻe ʻasi ko ē ʻi heʻetau lēsoni, ko e haʻu ko ē ʻa e mahaki naʻe langa ʻa hono fatu ʻi heʻene ʻofeina ʻa e kau talatala mahaki mo e kau faingataʻaʻia. Naʻe langa hono mafu heʻene sio ki he fefine ko eni, ka naʻa ne fakalongolongo pē ʻi heʻene ofoofo ki he toʻa ʻa e fefine ko eni. Ko e fefine Kēnani, ko e fefine ia. Ka kuo ne maʻu e toʻa ke ne haʻu ʻo have audience with him. Pea mo Kalaisi ko e tangata, pea ko e ʻAlo ia ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ko ē naʻe fakalongolongo ai ko eni ʻa Sīsū, ʻene ofoofo ʻi he meʻa ko eni ko ē naʻe fai ʻe he fefine ko eni. ʻO hangē pē ko ʻetau ofoofo ʻi he pongipongi ni, tau vakai mei he tau kau papitaiso, ko e kiʻi tangata pē toko taha. Ko e toenga ko e kau fefine. He ʻoku ongongofua ange, ʻoku molū ange ʻa e loto ʻo e kakai fefine ki ha faʻahinga meʻa pē, pea hangē ko ʻenau ʻofa. Sai, tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko. Pea ko e ngaahi palopalema ko ē ʻe hoko ʻi he taimi te te haʻu ai ki he ʻEiki. Pea ko e fai kiʻi tokoni ko eni maʻa kimoutolu kau papitaiso. Veesi 23. Lolotonga ʻa e fakalongolongo ko ē ʻa Sīsū, pea ke ʻiloʻi ʻe he fefine, pe ko hema, pe ko mataʻu, pe ʻe hangatonu pē, he naʻe fakalongolongo pē ʻa Sīsū ia. Ka naʻe ʻikai siʻi te ne lea kiate ia. Pea haʻu ʻene kau ākonga ʻo kole kiate ia ʻo pehē, Fekau ia ke ʻalu, he ʻoku ne tangi tōkili mai kiate kitautolu. Vilitaki ʻa e fefine ko eni, taʻeʻunua ʻa e fefine ko eni. Kae haʻu ko ē kau ākonga, ʻo nau talaange ki ai, Fekau ia ke ne ʻalu, mavahe mai mei heni, tuku ʻene tangi tōkili mo ʻene vilitaki ke fai pē hono loto. Tuli ke ʻalu. ʻOku hanga ʻe he lēsoni ko ē ʻo e fefine ko eni ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e taimi ko ē te te haʻu ai ki he ʻEiki, ʻe ʻi ai pē kiʻi foʻi taimi te ke ongoʻi, there will be discrimination. ʻE liʻekina koe ho ʻapi. ʻE fehiʻanekinaʻi koe he ʻātakai pe ko e sōsaieti. ʻE fakafehuʻia koe ʻi ʻapiako. Pe ko e hā e foʻi moʻoni ko ē ʻoku ke toe piki ai ke fili ai, hangē ko hoʻomou fili ko ē ʻi he pongipongi ni. Pea ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kau ākonga, naʻa nau maʻu e faʻahinga laumālie ʻo e laulanu. Discrimination, ko ʻene tekeʻi ki he tafaʻaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻo kaunga ʻaʻau mo kimautolu. ʻA ia ko e foʻi step ʻuluaki ia. Ko e ʻuhinga ko ē ʻa e malanga, kaveinga ʻa e malanga, get over it. Ko e hā e faʻahinga moʻui te ta fehangahangai ʻuluaki sitepu, ʻoku ʻi ai e discrimination. ʻAnepō, ʻoku ou talanoa ʻi tuʻa he pau ʻeke, ko hai fineʻeiki ko ē? Pea talamai leva ʻe he tokotaha ko ē naʻa ku ʻeke ai e fehuʻi, ko e faʻē ia ʻa Lita. Pau pē fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ko e taimi ʻoku te fai ai ko ē e fili, ko hoto fili lahi taha pē ʻa hoto loto fale. Ko e lea ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū. Pea toe lea ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke u haʻu au ke mo fakamelino. Ko ʻeku haʻu pē mo e hele. Ko e haʻu au ke ʻuhi ke lava ke fakamavahe ʻaki ʻa e foha mo e ʻofefine mei heʻene tamai, ko e ngaahi fili ko ē ʻoku fai ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he faʻē ko eni. Pea fai ʻeku talanoa atu ki he faʻē ko eni pea ne talamai, kapau naʻe hanga ʻe Lita ʻo talamai kiate au ʻoku fai e malanga ke u haʻu, te u fanongo au pea te u toe papu fakataha pea mo Lita. Man, praise the Lord, eh? ʻOku fai pē ʻe he tēvolo e discrimination, ka ʻoku hanga ʻo kei ngāue pē ʻa e Laumālie ia ʻo e ʻOtua. Kau papitaiso, ko hono moʻoni ia, ʻe ʻi ai pē taimi te ke ongoʻi ke liʻekina. Koeʻuhi ko haʻu, ko e fili ko ena ʻoku ke hanga ko eni ʻo fai. Fekau ia ke ʻalu, he ʻoku tangi tōpili mai kiate kitautolu. Naʻa ne tuiaki pē ki heʻene misiona. Pea ʻoku ke hanga ko ē ʻo ʻiloʻi, ʻaloʻofa mai kiate au, he ko e foha koe ʻo Tēvita. Naʻa ne ʻiloʻi fakapapau ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne ʻalu ki ai pea ko ʻene misiona. Pea ʻoku ou tui fakapapau, talanoa pea mo e faifekau, pea ne hanga ʻo talamai, foʻi pō pē ua, ʻi foʻi pō pē ua naʻe fanongo ai ʻa Nisa ʻi he malanga. Tau talamai ʻe ʻIlisa ko ʻene ʻuluaki foʻi fanongo pē, mo e fanongo ko hono ua, maʻu ʻe ia e mahino. Maʻu ʻe ia ʻa e mahino. ʻOku teʻeki ke kakato e ako ki haʻo fanongo kotoa ʻi he. Ka ne maʻu ʻe ia ʻa e mahino. Pea ne fili ʻe ia. Neongo pē ʻoku teʻeki ke femahino atu mo ʻene ongo mātuʻa. Naʻe ʻikai ke manavahē ia ko ʻene ha discrimination ʻe he ongo mātuʻa, pe hono kaungā ngāue, pe hono fāmili. Naʻa ne fili pē hangē ko e tuiaki vilitaki ko ē ʻa e fefine ko eni. He naʻe ʻiloʻi ʻe he fefine ia ʻa e tokotaha ko ē naʻe nau talatala ki ai ʻene faingataʻaʻia. Ka ko e lea pē naʻe fai ko ē, pea ʻoku ou tui tatau pē mo e kau papitaiso, he lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe Lina. ʻO ne pehē ko ʻene fanongo ko ē ke mavahe pea makehe pōpoaki ia. Meʻa toe faʻahinga meʻa naʻe teʻeki ke fanongo ia ʻi ha meʻa pehē. Hulutuʻa ange hangē ko e lau ʻa e fefine, ʻa e tui ko ē ʻa e fefine, ʻene tuiaki ko ē ʻene haʻu ko ē kia Sīsū, ʻe mahino kiate ia, ko ʻene talatala ki he toketā totonu. Hangē pē ko e fili ʻoku mou hanga fai kau papitaiso. Ko hoʻomou fili ki he tokotaha totonu. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai, taha kotoa pē ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua. Te ne hanga ʻo toki fakahoko kiate kimoutolu. ʻA ia ko e foʻi ʻuluaki discrimination, te mou fehangahangai pea mo ia. ʻE teketekeʻi kimoutolu ʻe he tafaʻaki, ʻe fakaʻalumaʻi kimoutolu ʻe he tafaʻaki, ʻe lauʻi mahalo ʻe he fāmili, pea te nau fakaoli ʻaki. He ko e meʻa ko ē naʻe fai ko eni ko hono fakaoli ʻaki e fefine ko eni, kapusi ke ʻalu, ko e fakakina. Ka naʻe tuiaki pē ʻe he fefine ko eni, ʻo hangē ko e fili mahuʻinga ʻoku mou hanga fai ʻi he pongipongi ni. Veesi 24. Ka naʻe lea ia ʻo pehē ange, ʻOku ʻikai fekau au ki he fanga sipi ʻo e fale ʻo ʻIsileli. Pea toki haʻu ia ʻo hū kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, tokoniʻi au. Fakatokangaʻi, naʻe ʻikai ke mā ia, naʻe ʻikai ke holomui ia, ʻe faʻahinga laumālie fakamavahevahe ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kau ākonga. Tekeʻi ke mavahe, ke mavahe pea mei heni. Naʻe tuʻu pē fefine ia, tuiaki pē, tangi toupili pē ʻi heʻene misiona, he naʻa ne ʻilo fakapapau ko Sīsū eni ia ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. Pea toe haʻu leva e fefine ko eni ʻo ne hū, pea ne toe tangi pē kia Sīsū. Ka naʻe lea ia ʻo pehē ange, ʻOku ʻikai fekau au ki he fanga sipi hē ʻo e fale ʻo ʻIsileli. ʻA ia ko e tali ʻoku ne fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga. Pea toe haʻu e fefine ko ē ʻo hū, ʻo ne pehē, ʻEiki, tokoniʻi au. ʻOsi fakapapauʻi pē fefine ia, heʻikai ke taʻesolova ʻe Sīsū ʻa hono palopalema. Hangē ko e meʻa naʻe hoko. Ka naʻe lea ia ʻo pehē ange, ʻOku ʻikai lelei ke toʻo ʻa e mā ʻo e fānau, pea lia ki he fanga hā, pea lia ki he fanga kulī. ʻA ia ko e step ia hono ua. Ko ʻete haʻu ko ē ki he ʻEiki, ko e disvalue eni. Ko e talaange ʻe Sīsū ia, ʻoku sai ange kulī ʻiate koe. ʻEne haʻu pea mo ʻene vilitaki, pea mo ʻene falala, pea ne ʻilo fakapapauʻi ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, kae tō mai ha lea fakalotofoʻi pehē. ʻOku ʻikai ke ʻaonga ke ʻave mā e faʻahinga tangata ki he fanga kulī. Tapu ange pea mo Sīsū, neongo ko ʻene lea pehē, ke ne hanga tāpuniʻi ʻa e ngutu, ʻoku ʻafioʻi ʻe Sīsū e faʻahinga meʻa ko ē naʻe ʻalu he ʻatamai ʻene kau ākonga, mo e meʻa ko ē honau loto, ʻenau fehiʻa ko ē ki he fefine, mo e ʻikai piki pē ko ē ki he fatunga motuʻa, ko e kau Senitaile, ko e fanga kulī kinautolu. Fakafehoanaki kia tautolu kau Siu, ko e kau māʻoniʻoni kitautolu. Pea naʻe tō pehē e lea ʻa Sīsū ki he fefine, ke fanongo ʻene kau ākonga, ko e ʻOtua ē kuo ne mafeia, kuo ne ʻafioʻi e meʻa hono kotoa. Ke ʻoua te nau toe lea ange ʻa e lipooti ange ʻa e fefine ko eni, he kuo tokaimaʻananga ʻe he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ʻa Sīsū naʻe pehē ange, ʻOku ʻikai ko ʻeku haʻu ʻaku ia ke u toe foki ki Selusalema, ki he kau mālualoi ko ē ki ai, nau haʻu pē mo honau ngutu ka ʻoku mamaʻo honau loto. Ko e fefine ia ko eni ʻoku tangi toupili ʻi heʻene tui pea mo ʻene falala. Ka neongo naʻe pehē ʻa e lea ʻa Sīsū, ka ke fakamahino ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ʻoku ne hanga ʻafioʻi e meʻa ʻoku nau fefafanahi ai. ʻA e meʻa ʻoku ʻalu holo ko honau ʻatamai mo honau loto. ʻEnau siolalo fehiʻa ki he fefine ko eni. Ka siʻi haʻu pē fefine ko eni ʻo ne tangi toupili, heʻene lea ko ē, Sīsū, tokoniʻi au. Lea ko ē ʻa Sīsū, ʻoku sai ange hono ʻave ki he kulī, heʻene ʻoatu kiate koe. Disvalue. Siʻi ongoʻi e fefine, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga e faʻahinga tali ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. Ka naʻe lea ia ʻo pehē ange, ʻOku ʻikai lelei ke toʻo ʻa e mā ʻa e fānau, pea li ia ki ha fanga kulī. Pea pehē ʻe ia, Ko e moʻoni ʻEiki. Ka ʻoku kai ʻe he fanga kulī ʻa e momoʻi meʻakai ʻoku ngangana mei he keinangaʻanga ʻa honau ʻeiki. Hanga ʻe he fefine ko eni ʻo fakamahino. Naʻe ʻikai ke ngata pē e foʻi meʻa ko eni ʻe tolu, step ko eni ʻe tolu. ʻUluaki, hano teketekeʻi ia, discrimination. Ko hono ua, hono ongoongo, hono mahuʻinga, hono tukuhifoʻi ia, hūfanga he fakatapu, ke hangē ko ha kulī. Pea mole pea mo e fakaʻapaʻapa, ka naʻe tuiaki pē fefine heʻene pehē ange, Sīsū. He ko e taimi ko ē naʻe ʻosi ʻi ai pē fanga kiʻi kulī, hūfanga he fakatapu, hangē ko e fanga kiʻi meʻa ʻoku fai ʻe he kau pālangi. ʻO ʻave pē ʻo kaukauʻi maʻa pea nau nofo pē ʻi fale. Naʻe pehē ko hono pusiaki e fanga kiʻi kulī, pea naʻe pehē mo e fanga kulī leʻo ia ʻi tuʻa. Pea talaange leva e fefine, Sīsū, mahino pē kiate au. ʻOku mahino pē kiate au ʻa hoku tuʻunga. Sio lalo e sōsaieti kiate au. Sio lalo mo hoʻo kau ākonga kiate au. Ka te u tuiaki pē he ʻoku ou ʻiloʻi ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. ʻAloʻofa mai kiate au pea mo ʻeku tama. Pea naʻe ʻikai ke toe lau ʻe he fefine ko eni ʻa e ngaahi foʻi tuʻunga ko eni ʻe tolu ko ē naʻa ne fou ai. Hono fehiʻanekinaʻi mo hono fekau ke ʻalu, pea ne siʻi tuiaki pē. Talau sai ange meʻakai ʻo toki kai fanga kiʻi ua, sai ange meʻa ke ʻave ki he fanga kulī, hono ʻoatu ki he fefine ko eni, ʻoku ʻikai ke mole hono ngeia, māʻulalo taha. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakaʻapaʻapa, ʻikai ke ʻi ai haʻane mahuʻinga taha. Ka ke fakatokangaʻi ko ʻene tuiaki pea mo ʻene vilitaki ʻi heʻene mahinoʻi ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ʻe tau fonua ʻene misiona, ʻe tali ʻe Sīsū ʻene toʻe pea mo ʻene kole. Neongo ʻoku ne fou he ngaahi foʻi step ko eni, ka naʻa ne taumuʻa pē, I will get over it. ʻIkai ke pehē ke u aʻu ʻeku misiona, ko e mahaki puke ai ʻa ʻeku tama. Pea naʻa ne haʻu mo e foʻi fakakaukau, regardless ʻo e discrimination, disvalued, disrespectful. Ka naʻa ne tuiaki pē ʻa ʻene tui ʻa e fefine ko eni. ʻOku ou tui pē kau papitaiso, ʻoku pehē pē ʻene moʻui. Pea ʻikai ke toe lave ki ai, mou hanga pē ʻo mahinoʻi. ʻE toki tō ko ē lea ko ē ʻa Sīsū, fefine, teʻeki ai ke u sio ha tui mālohi pehē. Ko e Senitaile, ka ne fakatātā, teʻeki ha tui pehē ia ʻi Selusalema, naʻa nau toki haʻu eni mei he kakai ʻa e kau Siu. Teʻeki ai ha taha ia ʻe tui pehē ʻo hangē ko koe. Pea naʻa ne fanongo ʻi fē ia, ʻo ne ʻiloʻi ʻa Sīsū, pea ne maʻu e toʻa pea ne tuiaki ko eni. Hangē pē ko hoʻomou toʻa kau laumālie papitaiso. Hoʻomou fanongo he talanoa, mo e fai fakaofo, e feilaulau naʻe fai ʻe he ʻOtua. Pea tau tuʻu, tuiaki pē, vilitaki pē. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamahino ki he fefine ko eni, ʻe langa ko ē hono fatu pea talaange, fefine, ʻofoʻofa Sīsū, ʻalu ā, kuo moʻui hoʻo tama ʻaʻau. Pea mo ʻIsileli hono kotoa. ʻIkai ke ʻi ai ha tui ia ʻe lahi, hangē ko e tui ko ē naʻa ke hanga ʻo maʻu. Naʻa ke kātekina e discrimination, hono teketekeʻi, fehiʻanekinaʻi ko ē koe. Naʻa ke kātekina hono tukuhifo koe ki he lēvolo māʻulalo taha, ʻo ui ko e monulaka mahuʻinga ange ia ʻa e monumanu ʻiate koe. Mo e ngaahi lea taʻefakaʻapaʻapa naʻa ke fehangahangai pea mo ia, ka naʻa ke tuiaki pē. Naʻa ke tuiaki pē ʻo tau hoʻo misiona, ko e hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tokotaha ko ē naʻa ke talatala ki ai hoʻo faingataʻaʻia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻAlu ā koe fefine, kuo ke ikuna koe. ʻOsi get over koe ia ʻi hoʻo palopalema, e discrimination naʻe ʻoatu ʻe he kau ākonga, disvalue ko ē naʻe ʻoatu ko ē ʻe Sīsū mo e disrespectful, ʻo lau ko e kulī koe. ʻOsi get over koe ai. Praise the Lord. Pea ʻikai ke ʻi ai ha tui te ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻi ʻIsileli ʻo hangē ko e tui ʻa e fefine Samēlia, ʻa e fefine Senitaile ko eni. Fakatauange pē kau papitaiso, mo kitautolu kāinga lotu, mo e kau ʻaʻahi pea mei heni. Fakatauange pē ke tau ako ʻa e toʻa mei he fefine ko eni. Get over ko e hā e kiʻi palopalema ʻoku ta fehangahangai pea mo ia. Get over it. Hangē ko e get over it ʻa e fefine ko eni. He koeʻuhi naʻa ne ʻiloʻi ʻa e tokotaha ko ē naʻe haʻu ʻo fehangahangai pea mo ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Kole muʻa ke u pāti fakatapu. Tama ʻo Malia Kali ke kakato e fatongia ko eni. Ko hono lau atu e ngaahi fakapapau ʻe 13. Ua pē mo e ouau ʻo e papitaiso. ʻE u kole ki he kau ākonga ki he pongipongi ni mo ʻatā ko ua. Pea te u lau atu ʻa e ngaahi fakapapau ko eni. ʻE mou tali mai leva ʻio mai ki he kole ʻo e papitaiso ʻo e ʻOtua ko eni. Mou tali ʻio mai ki he ngaahi. Ko e ngaahi fakapapau eni ʻo e papitaiso, ʻuluaki, ē. ʻOku ke tui ki he ʻOtua ko e Tamai, ki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, mo hono Laumālie Māʻoniʻoni? Ka ua, ʻoku ke tali ʻa e pekia ʻa Sīsū Kalaisi ʻi Kalevale, ko e feilaulau fakalelei ia ʻo hoʻo angahala, ʻi hoʻo tui ki hono taʻataʻa naʻe ʻinuʻi, ʻoku ke hao ai mei he ngaahi angahala mo e ngaahi tautea? Tolu, ʻi hoʻo siʻaki ʻa kita, fakataha mo māmani mo hono ngaahi hala kovi, ʻoku ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ko ho Fakamoʻui, ʻoku ke tui ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi ho ngaahi angahala, ʻo ne foaki kiate koe ʻa e loto foʻou? Fā, ʻoku ke tali ʻi he tui ʻa e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, ʻoku ke ʻiloʻi ia ʻoku fakalaloa ʻi he fale feitaki ʻi langi, ʻoku ke tali ʻene talaʻofa te ne fakaivia koe, ʻe ʻafio hono Laumālie ʻiate koe, ke ke maʻu ai ʻa e mālohi ke fakahoko ʻa hono finangalo? Nima, ʻoku ke tui ko e Tohi Tapu ko e folofola naʻe fakamānavaʻi ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ke tukufua ia ki he tui mo e tōʻonga moʻui ʻa e Kalisitiane? Ka ono, ʻoku ke tui ʻoku totonu ke tauhi ʻe he Kalisitiane ʻa e fekau ʻe 10, pea ko hono fakapapau ia ʻi he mālohi ʻo Kalaisi, ke talangofua ai ki he ngaahi fekau, ʻo kau ai ʻa e fekau hono fā, ʻa ia ko e fiemaʻu ke tauhi ʻa e fitu ʻo e ʻaho, koeʻuhi ko e Sāpate ia ʻo e ʻEiki? Ka fitu, ʻoku ke tui ko e sino ko e fale tapu ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko hoʻo fakaʻapaʻapaʻi ia ki he ʻOtua ʻaki hoʻo tokāteline ʻo e sino, ʻo tauhi koe mei he ngaahi meʻa hangē ko e kava mālohi kotoa pē, faʻahinga tapaka kotoa pē, kava, kae tō konatapu ʻi hono fakatau atu, hū mai, mo fakaʻaongaʻi, mo e ngaahi meʻakai tapu kotoa pē? Ka valu, ʻoku ke tali ʻa e tokāteline ʻo e ngaahi foaki fakalaumālie, ʻoku ke tui ko e laumālie ʻo e kikite ko e taha ia ʻo e ngaahi fakaʻilonga ʻo e toenga siasi? Ka hiva, ʻoku hoko ʻa e vave foki mai ʻa Sīsū ko e ʻamanaki fakamonūʻia ia ʻi he loto, pea mo fakapapau te ke mateuteu ke feʻiloaki pea mo ia, pea te ke tokoni ki ha niʻihi kehe ʻoku mateuteu ke ne fakahā mai ʻene nāunauʻia? Ka 10, ʻoku ke tui ki he faʻunga ʻo e siasi, pea ko hoʻo fakaʻapaʻapaʻi ia ke ke tokoniʻi ʻa e siasi ʻaki ho vahe hongofulu, mo e ngaahi meʻaʻofa, mo e ngaahi ngāue kotoa pē, mo e tōʻonga moʻui kotoa pē? Ka 11, ʻoku ke tali ʻa e fakahinohino ʻa e Fuakava Foʻou, fekauʻaki ia mo e papitaiso fakauku. Pea ko hoʻo fakapapau ia te ke pehē tofu pē hoʻo papitaiso, ʻo fakahā hoʻo tui kia Sīsū, ʻo fakamolemoleʻi ho ngaahi angahala kotoa pē? 12, ʻi hoʻo ʻilo mo e mahino kiate koe ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻa e Tohi Tapu, ʻoku akoʻi, ʻoku taukaveʻi ʻe he Siasi Saofitu, ko hoʻo fakapapau ia ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻi he moʻui ʻo ʻaʻeva, ʻo nāpasi mo e ngaahi akonaki ko ia? Fakaʻosi, ʻoku ke tui ko e Siasi ʻAhofitu ko e toenga siasi ia, ko hoʻo fakapapau ia te ke tali ke hoko ko e mēmipa ʻo e siasi? Mālō pē mo fakafetaʻi e kāingalotu ki he fakapapau ko eni ʻoku mautolu ʻoku mau tali ʻio ki ai. Ko ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu e kāingalotu ke tau hanga ʻo fakapapau ke tau tali ʻa kinautolu. ʻE vave pea mo e fekau mo e ngāue fakaʻosi ʻoku mautolu, ke nau hoko nautolu ko e mēmipa ia ʻo e Siasi ʻAhofitu. Fakafotu mai. Fotu fakapoupou. Ko e fāmili kau, ka sopo fanga ki mui. Ko ia ʻoku loto ke fakahā kinautolu ke tau tali e kau mēmipa ko eni, nau hoko ko e mēmipa ʻo e siasi, ka ʻoku hika ko e matumatu, ko e matau. Sai? Meʻa pē ko e tali siasi, ʻe poto, ko e mēmipa ʻo e siasi, ko ia, ka hoko atu e lakanga mo ko e vai ʻo e papitaiso. mo ʻetau faifekau ʻe niʻihi ʻoku nau ʻiloʻi ʻoku ou fai fatongia he Siasi Vaini. Nau faʻa fetuʻutaki mai he lolotonga ʻa e ʻaho. Faifekau, fēfē hoʻomou polokalama? Toko fiha hoʻomou kau papitaiso? Ka ʻoku tali pē naʻe fai, ko e fatongia pē motuʻa ni ko e malanga, pea mo e siasi ko e mau hiva mo e poupou, ko hono fakafua, ko e ʻOtua mo hono Laumālie. Pea ʻi ai e niʻihi naʻa nau pehē mai, ʻoku ke pehē ko e toko fiha? Ka ʻoku tali pē, he ʻikai ke foki taʻefua ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko ia, ʻoku ou fiefia ʻe Lita, pea pehē foki ʻa Lavenitā Māhanga, ʻa e fili kuo mo hanga ʻo fai. Naʻa ku mātuʻaki ʻohovale, ʻeku fakalea, ko ʻena ʻuhingaʻi pē au ia, moutolu ʻoku mou fakakaukau ke mou papitaiso, pe ʻoku mou maʻu e toʻa feʻunga, ke mou tuʻu ʻo fakahā ʻa hoʻomou ʻofa, ʻa e feilaulau naʻe fai he ʻEiki, pe ke mou toe sio he sio mai ʻa hai ka mou tuʻu. Ka ʻoku ou sio mai, ko e siʻi faʻē pē ko eni mo ʻene kiʻi tamaiki ʻe toko ua. Pea taimi naʻe ʻosi ko ē ʻemau lotu kuo ʻā hake, ʻoku tuʻu ʻa Unoi pea mo Sitaleki, ʻosi ʻalu mo hona loʻimata. Pea na hanga tala mai, ko e kiʻi fāmili ko eni, ʻoku kau heʻenau kiʻi kulupu. Pea ʻoku ou fakamālō, ʻoku vaka mai e tokoni ʻa e ʻEiki, ʻiate kimoutolu ʻoku mou fai kiʻi small group, ʻo fakatefito hono ʻomai kinautolu ke nau ʻilo pea ʻoku ou mātuʻaki fiefia ʻaupito Lita. ʻA e positive hoʻo fakakaukau, ka naʻe heni hoku hoa, ʻe lava pē ke mau papi kātoa pē. Toe lea mai fineʻeiki, kapau naʻe ʻi muʻa ke ne ako, ke ne ʻilo meʻa ʻoku ke tui ki ai, te nau papi kotoa pē. Sio ki he ngāue ʻa e Laumālie, ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua. Ko ia ai, ʻe Lita Māhanga, ʻoku ou fiefia. Nekeneka pea fiefia e kau ʻāngelo ʻi he langi ko e fili māʻolunga ko ē ʻoku ke hanga fai, ke hanga papitaiso koe, ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou sio pē ko e siʻi ʻalu e loʻimata ko ē ʻa e faʻē he pō ko ia. Siʻi ʻalu pē mo e siʻi loʻimata ʻo Lavenitā, ko ʻene kiʻi ʻofefine ia. Ka meʻapango ʻoku kei fuʻu siʻisiʻi ʻena kiʻi tamasiʻi, ka naʻe siʻi ʻalu pē mo hono loʻimata. Ko ʻenau fiefia, ʻenau fili ko ē ʻoku nau hanga fai. Lavenitā, fakakoloa ʻa e fili māʻolunga kuo fai ʻe hoʻo faʻē, pea ko e ʻoku ou mātuʻaki fiefia ke mou fou fakataha ʻi he vai ʻo e papitaiso. Pea ʻoku ou mātuʻaki fiefia ke hanga papitaiso koe, ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e lolotonga ko ē ʻemau tuʻu ko ē he efiafi ko ia, ʻosi ʻemau lotu, pea mo Lita pea mo ʻenau kiʻi tamaiki. Pea ko e ʻēmeni ko ē ʻemau lotu, ko ʻemau ʻā hake, ʻoku malimali mai ʻa e kiʻi finemui ko eni ʻa Lumi ʻo Hilo. Pea ʻeke atu ki ai, ka ko ʻene fakakaukau, ko ʻene fakapapau, ko ʻene fili ʻa Kalaisi ko e ʻEiki ʻene moʻui, ko ʻene fou he vai papitaiso. Ko e loto-toʻa pē ko ē naʻe maʻu ko ē ʻe Lita mo ʻene kiʻi fānau, naʻe ʻasi pē ʻi he fofonga fiefia ko eni ko ē ʻa Lumi. ʻO toki fai ki ʻEiki, ka ko e haʻu pē pea mei he fāmili naʻe ʻAhofitu. Pea ko ia, ʻoku ou mātuʻaki fiefia ʻaupito ʻe Lumi, ʻi he toʻa ko ē mo e fili mahuʻinga kuo ke hanga fai. Pea ʻoku ou fiefia ke hanga papitaiso koe he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Pea talanoa he pō pea mo e faifekau. Pea ʻoku ou tui au ki he meʻa ko ē naʻe ʻomai e faifekau. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou fou atu honau ʻapi, ʻoku ou fai mai pē fakalea, sio atu kia Lumi pea mo hono fanga kiʻi tokoua, ʻoku nau ʻasi, ʻoku ou fai mai pē fanga kiʻi fakalea. Pea talamai leva ʻe he faifekau, ʻoku ou tui au ia ʻoku kau e fanga kiʻi fakalea, ko e anga fakakaumeʻa, ki he makatuʻunga houngaʻia kia Lumi, ʻo ne fai ʻene fili ʻi he ngaahi ʻaho ni. Kāinga lotu, ka kiʻi ngāue siʻisiʻi te ke hanga fai, sometimes it goes a long way. Ka kiʻi ngāue ʻoku ta hanga ʻo fai. Pea ʻoku ou tui au mālō faifekau, ʻi he ngāue lelei ʻoku ke hanga fai, ʻo makatuʻunga e fiefia mo e māfana ʻa Lumi, ʻi he fili ʻi he fou ʻi he vai ko e papitaiso. Fakahoko mai faifekau. Ka tuʻo ua pē tangi ʻa Nisa ʻene haʻu fanongo ʻi he malanga. Ka ke ʻilo ʻe Nisa, naʻa ku kiʻi meimei laulanu pea mo e faifekau, ʻo ne tala mai, ko e ʻeke ange ki ai, naʻe ako ʻa Nisa ʻi fē, ʻi Tonga High, tā neʻineʻi. Ko e fanongo ko ē ʻa Tonga High ko ē ki he mahino, he ko e meʻa tatau pē naʻa ku fanongo ko ē ai. Ko ʻete fanongo ko ē ki he mahino, ʻoku ʻikai ke te lava ke toe think twice kita ia. Kiʻi foʻi tuʻo ua pē fanongo ʻa Nisa ko eni ko ē ki he malanga. Pea toki up to date ia pē pea mo e faifekau. Ka pehē mai faifekau, haʻu ko ē ʻene ongo mātuʻa, tala hangatonu pē ʻe Nisa ki ai. Ko ʻene fai ʻene fili. Pea aʻu pē ki ha taimi kuo fili ʻa Nisa ia, ʻoku ʻikai ke toe fie foki ia he weekend. Fie nofo pē heni mo Lātū, ke haʻu ʻo maʻu ʻetau lotu, ko ʻene ofoofo ʻi he meʻa foʻou kuo ne toki maʻu ʻi he malanga fakaʻevangeliō ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea koeʻuhi ko ʻene pehē ʻe Nisa, ʻoku ou fiefia ke u hanga ʻo papitaiso koe, fakahā hoʻo tui, ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fiefia ke fakaʻosi ʻaki e foha ʻo Tīmote pea mo Selu, ʻa Ane pea mo Valu. Pea ʻoku ou tala maʻu pē kia Valu, Valu, ko e taimi ko ē naʻa ku ʻi heni ai, naʻe kei kei siʻi, ka naʻe kei ʻi he kalasi Pathfinder. Pea naʻe kau ʻa Valu ʻi he fakakina holo ko ē mo e fanga kiʻi fānau ʻi he taimi ko ia. Ka ʻoku tau sio ki he neongo e fakakina ko e anga fakatamaiki, ka ʻoku hanga pē he ʻEiki ʻo tataki, fakafounga mai ʻi he ongo mātuʻa, Tīmote pea mo Selu, pea pehē foki ki he toenga e fāmili, pea mo e fāmili fakasiasi. Pea ko ia ʻoku ou fiefia ʻaupito he fanongo kuo fai ʻe Valu ʻene fili māʻolunga. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou fakamanatu atu kia Valu, naʻa ke kei siʻi he taimi ko ia, ka naʻa ke haʻu ki he Pathfinder, ka ko koe naʻa ke hanga ʻo tutu homou fale, ʻi hoʻo kiʻi vaʻinga ko ē naʻe fai ʻo vela ko ē fale, ka naʻe fiefia pē ʻa Tīmote ia ko hono foha, hono foha ʻofaʻanga. Yes. Tau fanongo he talanoa ʻa Tīmote, ʻa e fakaofo mo e mana ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻo ne toe hanga pē he ʻOtua ia ʻo langa ʻa e fale. Ka ko ia ai, kuo fili ʻe he ongo mātuʻa ko eni ʻe Ane pea mo Valu, ke na muimui pea na hanga ʻo tali ʻa e ui ʻa e ʻEiki, ke na fou he vaʻe papitaiso. Pea ko ia ʻoku ou mātuʻaki fiefia ke u hanga ʻo papitaiso koe Ane, ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mahino pē foki ko e papitaiso, ko e fakamoʻoni, ko e hanga ʻo fakamanatu naʻe pekia ʻa Kalaisi pea telio, pea ne toetuʻu. Ko e fakamoʻoni fakatohitapu ia, ʻo ne fakamanatu e pekia ʻa Kalaisi, pea ne toetuʻu ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻoku fou ia ʻi he vai ʻo e papitaiso. Pea ʻoku ou tui pē Valu, ʻoku ʻikai te ke kei Valu kei siʻi hangē ko e taimi ko ē, ka ko e fili māʻolunga ko ē kuo ke hanga ʻo fai, ʻe hoko ko ē ko e tāpuaki ki he kau talavou, pea ki he siasi, kae tautefito pē ki he ongo mātuʻa kia Tīmote pea mo Selu. ʻOku ou mātuʻaki fiefia, ʻe Valu, he koeʻuhi ʻoku ou manatuʻi e taimi naʻa tau ʻi heni ai, pea ʻoku ou sio ki he anga ʻa hoʻo fili, ʻoku ke kau he hiva, ki he kau ngāue ʻoku ke hanga ʻo ngāueʻi fakatavani pē, ke ke hoko ko e halanga tāpuaki ki he kau talavou ʻoku fou atu ho ʻapi, ke nau ʻiloʻi ʻa e ʻEiki, fakamoʻoni ʻoku ke hanga ʻo fai. Ka koeʻuhi ko ʻene pehē Valu ʻoku ou fiefia, faifekau ʻi he ongoongolelei, ke u hanga ʻo papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻOku kiʻi tanga momoko e vai, pea ʻoku ke fetuʻu fuoloa heni, ka ʻoku ʻikai ke tukuange e faingamālie ko eni. Telia naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke ongoʻi ʻe ko e Laumālie ia ʻoku ngāue māmālie pē, ʻoku ui ʻi he ʻofa. Kapau ʻoku ke hanga ʻo ongoʻi ʻi he pongipongi ni hangē ko e fili māʻolunga ko eni, kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga palopalema ʻoku ke fehangahangai pea mo ia, ka ʻoku tau ako he pongipongi ni mei he fefine ko ē naʻe tuiaki pē ʻa e misiona ko ē naʻe ʻalu kia Sīsū. Pea ne fehangahangai pea mo e laulalo hono teketekeʻi ia ki he tafaʻaki. Pea tuku hifo ia ki he sōsaieti ki he māʻulalo taha. Ka naʻa ne fakapapauʻi pē, "I'll get over it." Ka ne ikuna heʻene fononga pea ne falala ki hono ʻEiki. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha laumālie heni, pea ke faʻa fakamālohiʻi pea ke fuoloa ʻa e ui. Kapau pē ʻoku ke ongoʻi ʻoku ngāue atu e Laumālie, ʻoku ke fetuʻu ke fakamoʻoni, fakahā hoʻo ʻofa, houngaʻia, ʻa ʻa e feilaulau fetongi tuʻunga naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi he kolosi ʻi Kalevale. Pea lava ke toki muimui e faifekau ʻo ako Tohi Tapu, pea ke toki fou he vai ʻo e papitaiso ʻi he kahaʻu, ko e ʻoatu e fakaafe ko eni, kapau ʻoku ʻi ai ha laumālie ʻoku pehē maumau e fale ni, ʻi he kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa ni. Sai pau ke tau lotu. Mau fiefia Tamai Māfimafi, kuo mau aʻu mai eni ki he tumutumu ʻa e ui pea mo e ngāue ʻoku mau fakahoko fatongia pea mo e ʻAfiona. Mālō hoʻo fie meʻangāueʻaki e kau vaivai mo e kau faiangahala. Pea sio fakamoʻoniʻi homau mata, ʻo hanga ʻo fakafua ʻa e ngāue naʻa mau hanga ʻo fai, he ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina siʻi ngaahi laumālie kuo nau fili ke nau fou ʻi he vai ʻo e papitaiso, fakahā ʻenau fakaʻapaʻapa, ʻenau ʻofa mo ʻenau tukulolo ki he ʻAfiona. Fakahoko ʻa hoʻo palani ʻi heʻenau moʻui. Fai tāpuekina ʻikai ke ngata pē kiate kinautolu, Lavemonua Kavamoli pea mo houʻeiki, ka mo e kotoa ho kāingalotu ʻoku mau kau fakataha ʻi Saione he pongipongi ni. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakamālō kotoa pē heʻetau fakamoʻoni ki he ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e fakakakato e polokalama kuo tau fononga mai ai, pea mo tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Kimuʻa ke tau kelesi ʻetau polokalama he efiafi ni, he hoʻatā ni, pea lava mai mo ʻetau kau papitaiso ke tau feʻiloaki mo kinautolu, ʻoku ou fakaafeʻi pē hiva e kau talavou ke nau hanga ʻo ʻomi ʻetau hiva tuku he pongipongi ni, pea ka hili te tau lotu tuku, pea tau toki feʻiloaki leva pea mo e toenga ʻetau kau papitaiso he pongipongi ni. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. Mau kau fakataha pea mo e hiva ʻo e pongipongi ko eni, ʻOtua, ʻi heʻemau fakatōmapeʻe, mo ʻemau tukulolo kakato kiate koe, ʻi he moʻui ko eni ʻo hangē ko e fili kuo fai ʻe he kau kanititeiti he pongipongi. Pea mau fakatauange, Tamai, ke pule koe, ke tuʻi ʻi heʻemau moʻui, ke hoko koe ko e sīpinga, ke mau molomolomuivaʻe kiate koe, ke mau tukulolo kakato kiate koe, ʻe Sīsū. Mau fakamālō atu ʻi he ikuna ʻa e ouau ʻo e ʻaho ko eni. Pea mau fakafetaʻi atu ʻEiki. Ko ʻemau lotu ia, ke mau tutuku atu e ouau, ke fakatutuku kimautolu ʻi ho ʻofa mo hoʻo kelesi. ʻI he kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻa ʻo fai ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo na hiki, kae fai ko e taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu ko e lava kakato ia ʻetau polokalama ki he houa ni. Pea mahino pē fakahā ko eni, ʻoku ou kole pē ke mou kiʻi taimi te mau lava atu mo e kau papi ʻi tuʻa hē, ka mou toki meʻa ange houʻeiki, ka mai te ngalo atu ke tau feʻiloaki mo kinautolu, mo talitali lelei kinautolu. Mālō ʻaupito. And your mouth seems so cold. You